87.6 Geto FM. Nti ukuuria Rais Uhuru Kenyatta, ee nimbi egugweketha? Nataka nishukuru waheshimiwa wa mashinani kwa kupitisha BBI. Ana atia baramikuruka kurukirie na niu baragambitue ni tangatanga? Kwa sababu hiyo ni haki yao na hakuna mtu anaweza kusema nye ama he. Ruto no bugupinga kugarurwa kuu gwa katiba? Hakuna mtu anapinga katiba bwana. Relax. Murume iburamipingaga? Hapana, hapana, hapana. Ndina kinya rekodi ukiraga antu baku bukamipinga. Aya, thikiria. Si BBI tutasimamisha? Wangapi wanasema tutasimamisha BBI? Bas. Waigua au kimeendaje? Kimeumana. A Raila ba Ruto i mathabu jariku baratarite bakirwa na BBI? Walikuwa wanafikiri ati wao ndio wanajua kuongea na Wakenya. Ga Kenya kinya bo bakaria ati untu baramukinyaga maguta uu waigua. Wanakupigia makofi, unafikiri wako na wewe. Awarikia gwita. Alafu wanasema, "Hii takataka yako," wanacheka tu. Iba ugwe bakuraira mpiu na guti kura iri thau bakwejaga. Wakikuyu, Wameru na Waembu. Urienda kuuga tutithairwa turi na ngoga mpine ndi ndebene gokonwa? Yeah. Aya, Murkomen nabwitikirie, bukugaruka bwetikiria BBI. Tumekubali sasa mambo ya BBI. Rita ukuji bwega nandi antune a Tangatanga yonthe. Sisi wote tuko ndani, ndani, ndani ya BBI. Raila nandi barombere urekeri butonye unenene bwa BBI bwinthe. Baba, wasamehe kwa sababu hawajui yale ambayo wanasema au wanafanya. Wetangula ndeu NASA nabwe nimbi ikubweketha? Tumeinvest in our brother Raila 30 political years. Mwireni nandi uria bukwenda. Sasa we ndugu Raila, this is your time now bwana, to return your hand. Mudavadi bwetikaniritie atia kurene cia 2017? Mzee wetu alikuwa amekubali kwamba atafyatuliwa risasi, alafu apeane nafasi. Aejane kanya kai. Kalonzo naye afyatue yake, Musalia afyatue yake, Weta afyatue yake. Na baugaga kinya bunduki ya Raila itigerie risasi imwe. Sasa tunaona ameenda kukopa bunduki ya mwingine, anataka kufyatua tena. Raila waigua bangi bariuga atia? You're saying Raila alisema, "Nitafanya miaka 5, alafu nitawachia Kalonzo." Nimefanya miaka 5. Ari ndi utetikiritie gutigira Kalonzo? Hiyo ni siri yangu kati mimi na Kalonzo. Ana atia Kalonzo utikuuria wengwa na wirane ni irandu? I don't believe in these political debts. Gwe ukwenda kwethia utigucwa endorsement yawe. Stephen Kalonzo Musyoka anatafuta endorsement ya Mwenyezi Mungu peke yake. Raila augite ati bwendorse niuntu ibwaregere kwija riria aciapishaga. Nataka nimjibe Raila Odinga. Ita na mbere. How would I have participated in an illegal, unconstitutional oath? How? Utindi participate niuntu bwai? I am senior counsel, and that is the highest rank an advocate aspires to. Kwenda. Goodness me. Ai, Raila gwatwa nandi murume, i sawa. Sawa. Geto FM. Aya, ena abu antu ba Maara ni mbi iburitite nthu? Tuthurite mono ni Mheshimiwa Mburu wa Buri. Kathithia atia? Akeja agaturumira ngavana wetu na gutuka aringithia Muthomi wa Njuki. We respect him. Buria tukumba twi antu ba Maara. Mpuru ko uraugire atia bwa Muthomi Njuki? Muthomi, twakunengere giti gwitie ara mwatune turetere na inchu. Ndienda kiria gigutuma wirwa nuramurumire. Muthomi, kathindagere kekuria mahuria tontu betu. Aya, antu ba Maara nandi iteni na mbere uria bukwiraga Mpuru. Mburi ntwaburi, we are going to groom like a lion. Muthomi is very important man. Mwireni niki buthuki uu? Nontu twageria kuraithiria ona uu ugutuma wija guturuma na guti gintu tukwona kiwe. Antu ba Chuka bui burira Mpuru atia? Muntu akaremwa ni gwake mucii aticaga kwathana mucii kwa muntu. Muthauthirieni. Ukibota kuremwa ni mukagua atia, ugacoka kuthii gucwa. wa mukaungwa wa muntu ungi uria uri au rutere. Niki nabui bwathukira Mpuru uu? Lami inu aracirire ni ya Muthomi wa Njuki. Kiuchi kiinu araguraga runji rwa kunyua ni ya Muthomi wa Njuki. MCA Njeri Karinda kinya gwe mwire untu. Indi Mpuru ga nkwire, muntu murume akira mwimuka, amwira etaitithia kana ena inama. MCA Nyaga Muisraeli ugeni nandi uria bukwenda Mpuru athithiria gavana. He owes him an apology. Nontu atibatie kwija kuruma ngavana guku. Antu ba Tharaka bui ni atia bukwira Mpuru? Kegua nwe mutume, cokia ntumwa kiri uria gutumite munthi, umwire bubutiumbika. Ano ura mwingite kaunti ewe Meru. Mpuru narengatirwe tigani kabeabea mumiira nthande. Mpuru acoka engatukira itu. Nabui bukamwira atia? Ukaya kwithira kabeabea gukwingata na nthande cia mai, utikaye guku Tharaka Nithi. Mwireni arega kwigua gugakara atia? Bona gwayo gukairi, Mpuru nukamerua. Mpuru no withire ukiendaga kumerua i kirimo. Hapana. Kethirwa utikwenda ni kirundu gia kuruma Muthomi Njuki gia kwijira kairi ukauga atia? Geto FM.